Comme Philippe Edwin Marie, Guy-Noël Bernie est aussi un habitué du Caudan. Et tous deux travaillent le bois pour nous montrer que la nature recèle la beauté cachée de l'art. Misie Bernie, depi kan ou travay dibwa, hein? Sa li pou fer 5 an sa lane la, ki mo'nn koumans skilte. E kot sa inn koumanse, mo ti lor santie Plaisance, kot mo ti al fer enn kours. Kot mo trouv enn bout dibwa kare ki la. Enn bout dibwa kare ki pena okenn indis, mo trouv enn vizaz ladan. La, mo'nn demann le misie an kestion, li dir mwa, "Be, si ou trouv enn figir ladan, pran li." E de la, mo'nn amenn li. Mo pa'nn terminn li ziska ler, me atraver sa vizaz la, mo dir, mo kapav skilte, mo kapav tir kiksoz. E depi mo'nn kontigne, kot mo'nn gagn mo premie expozision an 2011, ki'nn ede par la National Art Gallery, e ki'nn pas bien. E azordi, apre 5 an, mo retrouv mwa o Caudan, o Graff Market, kot mo ankor pe skilte, mo ankor, e lasans ki mo gagne, pa toulezour, me kot, kan mo pe get enn dibwa, dibwa la koz ar mwa, li dir mwa ki ena ladan, ki so non e kifer bizin tir li ladan, kifer bizin partaz li ar lezot. Kan li pena okenn indis, enn dibwa, dizon, enn dibwa ki pena okenn indis, par exanp, bon, mo prezant ou enn, li bizin enn dibwa koumsa, ki pena okenn indis. Toulezour, mo met li dan enn pozision diferan. Kot, enn zour, kot limem, li pou dir mwa ki ena ladan. Ar so oter, ek so larzer ki li ete, e de la, mo tir li. Ofet, mo'nn travay 19 an kom crane operator. Mo'nn monter crane, demontaz e operater osi. E dan diferan santie. E 19 an mo lavi, mo'nn toultan dan oter. Epi mo'nn deside, li enn metie koumsi sak fwa ou panse ki ou pou desede. Kan ou mont lor enn crane, sa ve pa dir ki ou pou desann. Me alalong, alalong, ou trouve, be, vinn enn tipe ater, travay enn tipe anba. E mo ti reprezant Change ton regard, Suivre aveuglément, Bernardin de Saint-Pierre, Maurice Van Nassau, Paul et Virginie, e Regarde plus loin, Bon exemple, Pauvre rêveur ki isi. Li reprezant le pauvre rêveur, li se enn dimoun ki'nn travay dir, ki ti a voudre pran avion pou konet lemond, li enn gran lakaz pou li tousel, me se tip la, li rekonpans li le wikenn avek enn ti ver, san et alkolik, me se tip la inn desede. So lasenn kas an trwa, res zis so savat, so linet ek so sapo. Koumsi sak, kan dibwa la ti ankor san indis, mo'nn fini trouv li ladan. Parski mwa, mo pa konn desine. Mo tir seki, mo pou fouy li ziska seki mo'nn trouve ladan. E de la, si li kase, li aret lamem, li enn pies arete. E Change ton regard, mo'nn met plizier lizie dan so lame, avek enn po ou enn vaz dan so lame gos, ki dir, mo lekor pa enn soz, mo pa enn kit bag, mo osi mo ena misk, mo enn imin, change ton regard. Savedir, mo, sak skiltir, mo rod pas enn konsey a Lil Moris an antie. Pou gagn dibwa, li enn zafer difisil. Mem sa bout dibwa mo pe travay la, li sort Bel Air. Li, wi, ena plizier dibwa Moris, me pa tou dibwa ki ou kapav manie li, kouma longann, bann zafer ki sizo res lamem, ou tape ou sizo res lamem. Me kapav dir li difisil, me nou gagn li sa. Nou bizin konn rode. Rod li, gagn li. Meyer dibwa pou fer skiltir, pou mwa, se tekoma. Mo'nn travay osi avek kanf, me tekoma, li enpe pli obeisan. Savedir li respekte seki ou pe rod fer. Li pa kase an, ouswa kan ou fini fer li, li ouver, swa li fele. Li res kouma li ete kan ou inn terminn li. À Angré Martial, dans son atelier, le sculpteur laisse parler ses mains et ses outils. Et c'est ainsi que Nelson Mandela, Bernardin de Saint-Pierre, Maurice de Nassau et Mère Teresa lui sont devenus familiers. Avek crane operator, se enn lapey garanti tou le mwa, sa se sir. Me pou et artis, sa li, avek laskiltir, li vinn pli difisil. Li vinn, ou expoz ou letan, ou larzan, ou trouv ou dan enn expozision, ou trouv lapres, ou trouv enn lazwa. Me an realite, o nivo finansie, antan ki per de fami, la li difisil. Enn de bann rezon osi ki mo pa'nn, letan mo rant dan laskiltir, mo pa'nn larg kamion. Mo gard kamion, kan mo pena kours, mo itiliz sa letan pena kours la, mo skilte. Deki mo telefonn sone, mo poz sizo, mo al fer mo kours. Avek lide ki enn zour mo kapav abandonn kamion, se sa lerev, se viv avek lar. Mo ena enn ti magazin o Graff Market, o Caudan, kot mo ena enn ti letabli, kot mo travay sir plas. Sa osi li difisil avek, pou bann etranze, zot trouv li lour. Me par kont, kan zot kontan, lerla, li pa lour pou zot. Zot pou fer enn demars, zot pou pran li. Ena Morisien osi ki interese. Zot pa zis interese a seki mo'nn fer. Zot dir mwa ki zot panse, ki zot anvi fer, e mo fer li pou zot, e zot satisfe kan zot pe vinn pran zot pies. Mo pies prefere, se touzour Le Pauvre Rêveur. Le Pauvre Rêveur ki la. Li, li mo pies prefere. Me letan pou mo fer li, kouma mo dir ou, mo enn transporter, mo kapav travay dan trwa, kat pies anmemtan. Mo pa kronomet enn pies personelman. E savedir ki mo koumans ar li, deki mo trouv enn lot dibwa pe koze, mo atak lot dibwa ki pe koze la, li deza fini, malgre ki mo pankor terminn li. E li ansene koumsa, kot ena zour kot pena nanye, pena okenn lide, pena inspirasion, la mo atrap, mo fer manev ar momem, mo terminn enn par enn mo proze la. Letan mo'nn koumanse, premie kiksoz ki mo'nn trouve, sete mo ti lor santie Plaisance. Kot mo al fer enn kours, kot mo trouv enn dibwa exakteman koumsa, kom enn kal larou, ki pena okenn indis. E de la, mo'nn demann le misie an kestion, eski ou kapav fer mwa gagn sa latet la? Li dir mwa, me si ou trouv enn latet ladan, pran li. E de la, mo'nn amenn li lakaz, mo'nn pran, aste mo premie ti sizo demi, kot mo'nn travay li, e li'nn gagn enn resanblans, kot li'nn donn mwa enn gran kouraz, e ziska ler zame mo'nn terminn li, mo'nn les li kouma li ete. Li'nn donn mwa enn kouraz pou al delavan. Savedir, si to kapav fer sa avek enn ti sizo demi, kontign rod to sizo, kontign koz ar dibwa, dibwa pou koz ar twa. Se ki leson ki mo'nn gagne atraver se skiltir la. C'est donc au Craft Market, au Caudan, qu'on peut voir Guy-Noël Verny à l'œuvre. Une escale s'impose. Se enn ti vizion pou fer enn expozision, me set ane si, ankor enn fwa. Me mo pankor trouv mwa pre. Li demann enn finans, li demann letan, e mo bizin fer an sort regroup pre avan pou mo pa strese. Koumsi, parski mo, ladernie fwa, mo ti met mwa mem dan enn challenge kot mo ti bizin pran kat pies ki deza ena zot prop listwar, kouma Bernardin de Saint-Pierre, Paul et Virginie, bann zafer ki zot deza la. Alor, mo ti bizin ena 30. Alor, de dernie semenn, stres, kot ou anvi trouv enn kiksoz dan dibwa, li pa, dibwa la res dibwa, li get ou dibwa mem. Me lerla, mo'nn oblize pran kat kiksoz ki deza ena zot prop listwar pou regroupe. Mo anvi set fwa si, kan pe fer enn expozision, alez, san tansion, kan termine, lerla met dat. Mo fer an sort ke se swa koumsa. Depi mo'nn koumanse, e ziska zordi, nou kapav dir, mo'nn ariv ziska enn sinkantenn, 55 pies. Kot ena inn ale, kot ena inn revini. Me mo ankor pe prodwir mem. Ki bann pies ki ou'nn resi vande aletranze ou a Moris? E Jamais Satisfait ena Lafrans, nou gagn Héros Gravité, kot de dimoun pe lager pou nanye, se ki ena gravite, nou pa tenir lor later. Héros Gravité, e nou ena Être dans la place des autres, mo ena enn lot skiltir ki'nn ale kot mo'nn montre enn papa inn pran so zanfan lor so zepol. Enn lot zanfan pe demann pran li. E sa ti enn koup franse ki vini, dir mwa, rakont li listwar, mo rakont li. La, li dir mwa, me sa zanfan ki pe demann pran li la, sa se li sa. Ofet, li dir mwa anbale san demann mwa pri. Seki mo'nn dekouver ladan, se ki sak kiksoz ki ou fer, li al avek enn dimoun. Ofet, sa dibwa la, letan mo ti al fer enn kours Bel Air, mo kontan kouma al Bel Air, mo pas dan Sola Chérie. E de la, mo'nn trouv sa dibwa la, li interes mwa. E de la, mo'nn amenn li, mo'nn netway li. Premie zafer ki mo fer, mo tir so lakok lor li, parski avek so lakok, li pa koz ditou. De la, letan mo'nn fini netway li, mo'nn al trouve ke c'est un homme de bois. Koumsi mo'nn anvi prezant enn om de bwa ki dan so bien-être, dan lansien tan. Pou mwa, mo reprezant pena beton la. La, li, nou avan, nou bien, nou, kot bann lemo stres mem nou pa ti pe servi kan nou ti piti, kot nou ti bien. Ofet, Mandela, linn vini, se enn bann premie skilptir ki mo'nn met enn kronomet ar momem. Se enn skilptir ki'nn pran mwa 4 zour, ki'nn gagn so kout lars. E lasans ki mo'nn gagne, kan mo'nn koumans li, la MBC ti prezan. E so, kan mo'nn fini li apre 4 zour, personn pa'nn trouv li. Ti amenn li kouver dan la MBC. Se premie dimoun ki'nn trouv li, anfin, Lil Moris inn trouv li atraver kamera, me premie inpresion ki mo'nn gagne se zour la, se de lapar de madam Lindsay. Me atraver so regar, so lazwa, kan so lazwa inn fer mwa pli krwar dan mwa ankor. Se bann moman for ki mo'nn pase avek Nelson Mandela. An som, Guy Noël Verny, nou kapav dir ou enn skilpter ere. Oh wi. Li amenn, anfin, skilptir aport lazwa. Li amenn enn lape. E mem mo koumans enn skilptir, mo pran enn dibwa la, mo al dan lafore, mo al fer tou mo gro tapaz. E de la, kan inn ariv enn ti finish, la, mo amenn li isi. Me enn bon moman, si, mo, anfin, mo swete ki mo arive viv sa moman ki mo pe viv avek laskilptir Moris. Mo ti ena enn mesaz pou dir bann zenn, se koumans li. Pran, aste enn ti sizo, ke se swa plat, ena sizo ki ron. Pa bizin al investi boukou. Al investi enn ti sou. Ninport ki problem ki zot gagne, mo la pou ed zot. Pou zot kontigne, ke se swa par mwayin de kominikasion, ou zot vinn get momem, Guy Noël Verny la.